Kia pahulu mo ulu motua mo moto ko tope o ko no kia ai kafa ai fonua ki he fahu kia vai pe kia simaima sa mo family o ko kore fa more atu na e ke hoku uhinga pe ame social media pe e ke hai kau fifine ai uhinga o te whakoutua tai muani na me ilama pe e moala manoa pe koe taha he whanau a COC o taha wholo ke whakahoko e whatongiani o ke kaipuri e te au aho o te ke whumahina pa pe ko kau mo family tupu anga ke family o Taani Peikai tu mua ke o tu mua ki mui ki tai mike ka bloto pe asios ke whakahoko e whatongia o e pongpong koini o ko korea tu te whenga pe ke whakahoko e polokalama o e pongpong ini i he ngorea ko Dani pa mai si i whanau a Joyce pa mo Taani. Good morning and good morning everyone. We gather for the last final time to continue to grieve, to remember and to celebrate the life of Taani Taufa, also known as Fakafeta'i. As we begin, I'd like to first give our priority to the children of Taani and Joyce, Dani. I'm not sure where Joanne is here, or Emily, and their siblings, and Taani's grandchildren. After they had the chance to speak, we will open the time for other family members who may also wish to share a few words. As you come forward, please be mindful of the time and considerate of others who may also want to offer their farewell and final tribute to Taani, especially as our main service is being scheduled to begin at 9:15 this morning. So please allow me to read a Bible verse as the foundation of our brief and final family prayer vigil for Taani. First, from John 13:34 to 35. Jesus is speaking then and now to us. A new commandment I give you, love one another. As I have loved you, so you must love one another. By this everyone will know that you are my disciples, if you love one another. Ko whakawhara tonu no tau e ko si suka ai si ke mau whia aki. Ni sione bahang furmatolo. And also from 1 Corinthians 11:23 to 24. For I received from the Lord Jesus on the night he was betrayed, he took bread. He took bread. And when he had given thanks, he broke it and said, "This is my body, which is for you. Do this to remember me." Dani, Joanna, and the family, the words, these scripture verses remind us that love and remembrance are the heart of our Christian faith. Ko ofa ta mo oi manantu ko tahaya ngai ka kanoloto uho e tau lotu whakakaristiani. We remember Taani with love. And we remember Jesus Christ, whose love gives us hope even at this time of grief and sorrow. Let us pray. Loving God, we thank you for the life of Taani, for all the love
he gave and received. As we gather to honor his memory, fill our hearts with peace, and may the love of Christ surround us. May the spirit of comfort guide us, and may the hope of the resurrection give us strength for the days ahead. These prayers we offer in the name of Jesus Christ, our crucified and risen Lord. Tua mafi fai tabitina manat meri ko mi programa no no kong ko ni. Ki ma fa fikau aki ma to komentani. Ka me ma fala lang o tua. Ai tua na tau ka ho ta mau Eiki. Jesus Christ ko mau Eiki. Amen. So now I open on the floor. As I said, I would like to give the first priority to Dani and Taani's children and siblings and grandkids. Mahalo Dani. Tak famumore kati sai kuda patona teoria papalangi. I know most of you know the story about Taani. It's been told over and over again over the last few nights. But I'll just tell you a little bit in English to the non-Tongan speaking families. Taani was born in Ouau, 1936, June, in the western side of Pongipongi, to Sosaya de Menes. He told me a lot of little stories about when he was growing up in Tonga, some very funny, like when he was stealing fruit from someone's plantation and got caught, and then landed on a barbed wire fence. Because I asked my dad, why is this scar on your chest? He said he was a naughty boy stealing fruit and landed on a barbed wire fence. Another time at school, he got in trouble and he knew he was going to get a stick on the backside, and he put some napkins under the tupenu so it didn't hurt too much. But another time during the Second World War, how the first time he saw the big military planes come over the island, he ran into the bush. He was scared of the planes. But yeah, he grew up in Tonga. He always talked about the law and how important it was to him. He talked about becoming a houseboy to the missionaries over there and how they helped him to come to Australia and started life in Australia. From there, he came to Australia in 1962 with 10 pounds tucked in his sock. And then because MLA said, be careful, someone might steal your $10. And then he came and he was living in Oakdale on an apple farm, apple orchard, with Herman and Alice Maya. He always laughed because they'd make him do some dirty farm work on a Sunday, and he hated doing that, like picking up cow manure. But then he always went to church every Sunday, and that's where he met my mum, in Oakdale. They got married in '65, and shortly after I came along. And then after that, my brother Graham, brother David, sister Fiona, and younger sister Joanne. From there, his family grew quite large. I've 6 children with my wife Maria. Brother Graham has 4 children. One has sadly passed.
but he's survived by 3 daughters. David has 3 children. Fiona is by herself. Joanne has 6 children. I've got 9 grandchildren. Graham has 2, I believe. Oh, 3, sorry. 3 grandchildren. David, none as yet. And Joanne largely has 3 grandchildren as well. So Taani has certainly left his mark on the world. But not only that, he's done a lot for the Tongan community. It was always a battle between us and the Tongan community and the Tongan church. But it didn't take us long to realize that we had to share our faith. And it was a struggle at times, but it has made us very proud. And in that, I'll keep it short because I know there's other people who need to talk. Thank you. I believe I have a couple here that used to decorate my dad's cakes all the time. Please wave your hands if you are willing. Yeah, thank you. Yeah, thank you. A lot of functions that Dad was cooking for, and there was always a cake, always beautiful cakes. I believe it's this beautiful couple. So I'd like to thank you very much. For the day for the Mari Day, the Falcon, the Joanna, my American, found out of my father, the family went what the family. People with a whole day, you want basic time, out of full money, or of my who's your mind, or my daughter. I think I'm going to talk at that time, Laula, Maluma, more Lolo, and their fana.
Ko ki koroa ni na omi tanga tai ko ni ke te au. Ko lo tu me. Ko ni ki koroa na he fra moi mai o te meitonga, te mo mea I motor historia. Ela I pe nga I mea na fitaura ko mo tanga tai ki ko ni ka na kai more a ene ki lo. Ko lo tu ko ya na ne hanga fra la hiau I Ngaue sesi. Na wa ke fo noan. Na kai mau sana fuang. Ya bia ko na buat koi. Na orang yang tak ko ni o mai yo. Na onda dai no. Ya si hiki mai ke sios. Kana kai tukuai. Na orang yang hostereo kum. Na fuang ke lofa ke hoka te apa. Kone mātea kia nei whai. Walo e whununga wa o hoko ko iu fueka e wahenga lontonga. Na kai ilo e hata. Koe tanga taengi. Nani to oni iau I Ngaue ko ia. Kaya ha mea au whia mau ke iu. Na rea e tangata oni ke te au. Au ki ngahi kuki nei whai I whanau. Ai atanga. Ko ia bena e whakauta o tai. Nani ta furu iau, kai aha Ngaue asi o kai whia maaria ki ai. Na kai kene whai ia lorotonga a whianga ko ia nei tāria ke matoko ua. Kai ne toki hanga ia ta furu ia. O ku hala ai e mea koe, sa ie. Ia ko te unga, nani tala mai. Ko te unga ko tui mai, ko te unga ia ki awia ki Fetu'u koe. Ko te unga ki he lotu. Ke au maa hoa. Tā ia mea na fia ai. Sio mai ko te unga. Ka ki I lotu ia tangata Eiki. Ko hono wa. Na e whai e no whak me he tāre. Pena kau. Mo fai kau ko mari po si nga. Ono ave tanga Eiki ko ni. Ki ono fo me tali. Ki walo a wai. Ko ofa e fatungia. Ula vai peke ko ro na skita. Ko tanga ni na ofa he no tare ni tipo mono ki fatungia ko kuki. Na ko vale au vito e fork metali ko ni university ko tok fufu tonga ni ko tok fufu taimien ke mawahe ai metali ko ni me kawa ko o al ke to tahanga au dai kawa ko mo kakai politiki na ia I mau pe metari ko ni hang fuaki. I ta ko do. Ka ko do fufu tai mien ni ke hanga e hatonga. Ka ko kai e mala e a ko mo politiki bo business. Ka ko ni Ngaue. O fai hanga ki fatongia pa mo tariniti. Ka ko ki koro ai a ko wako. Ka me tata Eiki ko ni. O kai ki ke fai ha mea I ha Fetu'u be ko ha malae, maulunga, ke toki ilo ai koe he kakai mo Ngaue ko whai. Ko ofa peho ki whatongia. E ne lawa peho, o ame koe ke ilo koe he kakai. Koe ki koroa e tangata Eiki ko ni na ne ofa pehe, i ne ki kuki. Te recognize ai pe ia, e university pe mo kakai. Taani Ko kro ai ko tu ma po ke lo fai le fono ko ma lo pe ki po ke ki o no kro ofa I fatungia ma hunya ai
whai kia werenga o Ngaue. Whraua, e mōni bea whipai, na paula I whipai mai ura ki pa vestolu. I thank my God every time I remember you. E haku mau pēa, Fakafeta'i he o tua. Tei ingo toa beti mana tua. He whofonga toa whai. Gita, I'm going to try one more time. Would you like to have a go? Would you like to say something for your granddad? Emily. Come. While Emily make her way to the front, I'm going to put my colleague, David Silmalo on the spot. If I go, if I you will have to say no. You know me, right? Either yes or no. Okay. Follow me, Emily. Okay. Good morning, everyone. My name is Emele. Please forgive me, I don't know how to speak Tongan. That's something my grandpa always told me to learn to do, but I didn't. So hopefully, when we meet again, he can teach me, he can speak in Tongan. There's a lot of things that I can say about my grandpa. A very loving man, very giving, every night leading up to today at the 5 outdoors, I look around in the room and I see how much he has touched everyone, some way, somehow. Everyone has their own stories, and it's really nice to hear the history of my grandpa, how he's helped so many people. But to me, he was just my grandpa. He was everything a grandpa was supposed to be. Just loving, giving, encouraging, always telling me to forgive my sister when I fight with her. Always making sure that I look to God for strength and courage in times of need when I'm going through challenges. And I miss him so much. It's his smile and his laugh. He never complained about anything. Very strong. And I'm going to miss having KFC with him and Fanta was his favourite drink. So yeah, I thank you all for coming and taking time to remember my grandpa and celebrate his life. Although we will miss him, it is a blessing to grieve and to love. And there is a time for everything. And I just pray my grandpa's soul is at peace. And I know he is. Up until the end, he was just so peaceful. But yes, thank you everyone for listening and for taking time out of your day. Thank you. Pena tokoda kuna ke tau hiu he skodi ya ko te tau ke me mai tau lawe ki tare mi to ta ko tana koi ko in te tau ni manga tong fu mani ma ta ko besi hono ni ma ko ni esi bua we hono ai ha me a ko fe ya e te re ko to me ko fuaki
e te le rei ko tō peko e whaki. O tawa te ke te hau, mo hau ka sisu o utu hau. Seriani e Fetu'u ko si tahau whanau o ia Taani o hiwa ko te vita mai e pō siu he ngālu na whama Taani e ki riu e siu he ngālu ke taufa and I was hoko e ki mua he tau ki mua ke ni o na uko ane whanau o hi ko i wane ilo i mālo whatoa si pō mātua ko e whae ala tu ke fu ko first custody e kata Eiki mau konga provider ya neo ko ia la le to to whanton ka matani ka o malo te penga mai o hoa ko me ya pena mai e de po ka mai to fa ka o gau ma he ka mai kani o fala ma me ya mau inga ia he inga e mea e tolu ne hanga e teni o langa ia ene kirea ai o mea mau inga e tolu ke Taani uloaki kono family ua ko ene lotu e koe tolu koe community tonga e koe kotoa o ngā he umea mo tau osi whanongo ai kena hei aku koe te ane pō malohi au pito a ene lotu malohi au pito a community tonga ia e mena e matawai wai pa whana tula pēia ka ia tamai e hao hawa ka ia ho Sevaniti e hao hawa pēo hange pēa Taani ko tau tolu ko tau tau i hoa i ka ingi loko le rei ko tau tau i whanau mea pango o whaingata i a tau whanau ko talanoa te tapuka mea te tau ko kingi te rita ko e tuki i loa ko e sotia tuki mua ko e musika i loa ko hono tuku e whatamai na i kai lopsai ko kingi saula na i ki saia ni hono nunga tamai he na i pekia whataha pe moene whanau i mala i tau i whihanga i mona o hafi pero tuunga pēia o mu ui ki tau watu katoa mei ai pero pēia o na waro nofo ko sita hau i whanau ui ko lahi ta hau e whanau mo o ni Taani na waro nofo tonu i moene Mendori Tamoteni Graham David Fiona pe mo Joana pea i te mini u ka poki a Taani a ki whanau mo whanau puta tola mea pango pe o ki kai heni ai toa ngā whanau pa moe Mario Taani pa moe whae a teni pa moe toa ngā whanau koe kotoa ngā he umea na whamatala le lei ki a Taani na e mei he kuipui tua a choice koe whiwhine lotu koe whiwhine na e tuku pāka kakato e ne mui ki Ngaue na rau nopo i campaign pera doi hiki o mamao pa mawha almo Taani ko Taani ko tangata whauri loto lahi kana i gai pinga hade license whauri ana ko teime ahawetaha na maarwai o siya na whanau malere ko Taani na whauri malere ko e halata au hi policy o ilo o kai ai ha license whauri a Taani ta kore whamore more Taani e whai ke babi tahaki ai hane license
mà tôi phô kỳ máy tôi mà ông bé police đã đào ye mà phô kỳ máy ya ông bé cái ngày áo phô mui máy mà bang bên là cái yêu nó và đã mà ông bé một đàn hiện nay là cái alu yên bé cái Ngaue ô phô bên đây là ngày ông bé là ô phô đàn ông phô ông bé cái tổ con đi cái phải học được lấy cá cái tổ con cái tên tầm mồi cho Ngaue phá nào phải câu vào sự biết cái điều through Taani's children and also non-speaking try very hard to speak in Tongan. But let me leave with you this verse from the Bible. Very easy to remember from Psalm 55:2-2. Memory verse for all of you. PS 5522. Cast your cares on the Lord, and He will take care of you. He won't let the righteous forsake Him. Remember that. Ko himi ulang whakadon iai, ko himi monu e ka koha monu ave ki Eiki. Ko tau ngā fumo ua. Te kai ki tau lawe tau do. Ki tau hanga o balance up e ngai umea koe ni ai tau lotu. Mo tau community ngā me whatonga mo tau ngā whānui. O whahamu ngā i waiwi ai mo do ngā i ko se bāni. Ka mo o whahamu whātau. Te lau he o tua o whalahi o tau iwi tau mani kere si tau ranga tōni ai ka hapu o tau ngā whamani ka hapu a lotu a mo na hawa whunua o te rāna na ni ai te. Taani o whalahi ai tu o whamamere ana. Le taani Olá, muito bom dia. Vamos lá. Alô, Fafica. Alô, Pia, tá happy. Maravilha. Kai tau ki ki se ta ni monu e ka ko monu e tau mau vai ki ofa. U ni tari tau do kau ki tau mai mea ko toa. O pia ia tau mai fa ha ki o toa. Aluatu te kaki e kau mai a Eiki lono fua. Rakuya Eiki Hamatapure Kolegu
tau kau te kau tau rai. Ko re te. Ke hu whanga koe. Ke tawa ka pui. Ke ia. Mea wahi ia. Koe misi pe moku ia. Ke tangata Eiki koe ni. Kan mo na mo tau keke. Koe sio e mau hiki hake. Koe toko tolu koe ni na au. Koe tangata Eiki na lahi. Kala nau wha eke ke. Whanau mari pe. Kai vete kina e. Ai mari ko iato e mai fo'o. Pea koe mana tu meri e ke he. Tonga mo ui pe he. Ne omwe nau wha eke ke he. Nau whi o whani pe. Koe ku tata Eiki nai whae ke he. Kai whae taha ai tangata Eiki koe ni mono. Toko wana e hoko tangata Eiki ko wiki sepe. Neongo e nau whae ke he. Nei lahi tangata Eiki, pako iha pehena ne whai e nau. Nei tutu uni hanau tolu. Tau e like. E nau hiki atu me maa mako e ni. Ki e kuki mao vai vai. Te ke a taimi a te usio. Ko nau ki whehuru maki. Te nau wata maki. Na nau hange ka te au na nau. Ilo pe e nau tolu ia, ho nau takitatu uma, e nau no fo. Au tango i nina nau tamai tahape. Ika nei tuku be e wiki sepi pe apata. Ke tutu uni be, a paura i lohe whai. Au tangata Eiki. I e mea kotoa pe. Pe wange pe ia, au tau te hina mani. Wanga toko wa mōni. Mo e taha, e nau tau iho nau whangatu whawhi. Kai kia taiwi ia, te usio ai o nau, wata maki ai mo nau whangatu whawhi. Neona nau whae ke pēa, iai mo e whanau ki mua e. Ai whae a Taani. Kai taimi lahi he ku ma'u. Nei roto le rei pe whanau ia. Ai whae a Taani na nau. Pe nau tamai le tama. Ka lahi nau tō. Kau toka ngai e au ia. Ki nau ngai mea ku whai koe. I ho nau ki koloi hi fo. O nau fia pe. Ke o mai pe mau tangata Eiki ke hangea halahi a nau tonu. Ui ngai e ki whakahoha atu e. Mai ki manaku meri e o kwhai. Kou whakaamu pe au ia whāmihi. He kua ke henga e ni kai. Ke henga a pito. O tau mawai wahe. O tau whehi a aki. Ai toko ua, mai toko ua. Ai tuonga ane mai tuo whiwhine. Ai wehi ki tāga mai. Mono whanga i la mutu mai. Kore whanga mole atu mo whanga mole i au. Me koe kurere mai aku me inu sila. Whamu pēa ui ake eu ki
whakahohana, whakaosi pe, koe whakaosi e lia, ai whakatama e a tahani. Noi whakatawangi ke kauma e o tua mawhimati, i o tau ki whaapiri basi wha. Mea penau i loko e whaamiri toko lahi, whaamiri tae ako, ku whakatapu. Ko mea pena i loi ai ki nau tolu ia. E ka kia hata i miana nau de nau wata maki ai pe nau whehuru maki. Pena nau ilo bea nau tatatu unga. Ko i wheofo o whanila. Ko i tai wile ki whamiri ko i li. Ko i mo viu. O koe ke mau toi taha. Ata o hane pe whamiri a honi. Puri ato a tahani. Ko whakaamua ne pe. Ke puke mai ke tau toi whoki ke maka turiki nai whai ai ho tau. Ono hake ai ki tau toru. Kai ke ko taimia pe ako pule pe. Pule na tula ke o tumotu. Pako furoloa. Ko ufalahi atu. Kia te mutolo no katoa. Ko io pensi che mea iau. Koe ki motu aeni ko. Te vita tō fua i loe whaiwa. Koe whoha whika uha. Paula i loe whaiwa. Petu ki toki whakahoko atu whakamatara nei e whanirina ko. Koe anga pea ki whakahoha. Koe whakamore atu. He ki whakahala whikani. O whalahiat ka muto. Malo e tauraro e Pongipongi, tua a whaita. Pea tā whie whara peri whaos. Kai, umau whaos e atu a ki programa no Ngaue e Pongipongi. Pahulu, ka mawai, na taku ko ngofoa, ai mutu tamurea. Angko same himi le tau hiwai ni mangiau tongo furuma ni mahini, koe besa no ni ma. Koe nge esi buau he hono ai, ha mea aonga kofi atu. E te lere ko tope koe fuaki. Koe ki tala peke te moha ke sisu o utu whaka e te ngesi kumaha. Pasia ke ki programa no Pongipongi o mea pekoni e ua. Na ta ke ko tau ni mano e koris ko tu pou. Ka to mai ke pela. Yau se lo ko tali ki mui. Ta e ke tani. Ko mo oni ko na ke ta o ke tani. Ko i ta mon be ho kum family awia ta ko ke hok ka jau ko to ta ke fa si ko mo pe ko le atu ho no fa o se ke tamata Eiki ta ku tu be a siosi ta fa ki ta ko lo to be ke fa o se aki fa e ma lo tu pe a ko biha tu ki tamata Eiki tani tuhua ki whakahuan. Ko matua whai whikau kene perishina. Pea ku tokanga mai a tan, pe ko haka ai whakahua tala hui nai whai pahu. Pea ko peha ki ai. Tata Eiki. Ko kerea ka Joyce. Pi mai tangata Eiki. Pea whai me tali pada mai tangata Eiki ko whakasi. Ko talanga Joyce. Joyce, I love you. Pea puke kumana wa. Pea hasi tesi hoko. Pea pe mai tangata Eiki. Pe mai a Joyce. I love you too. Ko tani na le value
ai whamore more mo e Fetu'u lolo aki. Ko kore me ki u whaaos akia. Hangi koe mea ko whai tō fua. Koe hui mahi. Tai leo tau paki mai. Kai tau manatu ke sisu ke pekia tātua tāna ne whai. Tū maki whotu atu. Tai be te tau whakamore aki ai. Tai be ku te tuu ai o tuia hato e pandi ke seri hato taha te tau manatu ai ke tāni. Tu po tahi nari pehe fofo hau hini pa whiolal mo tāni pa tānge tāni. O ku ke alu ki he lotu, aluange ki he lotu. Tāni ko tangata malanga. Te tau manatu ki a tāni, he taimu tau kawe aku ai. Ke whaafika kai, ke whiloa mo sisu. Whaafika kai, ke ongi ke inasi, mo whiloa mo sisu, ke tau lotu. Tua mafi koe lawa Eiki porokama no e Pongipongi koe. Tō mau whamon whatata mo e Itisere Paula ke kakai lo maa. Ai malu vesi o fumai. O kai tāi e hao. O mau whaia na hala topi. Ki awa tō mafi. E whawhitai le moa e mai. Ko peki ama mo tō tuku. O tohoi kina i mau tōru ta mi wanu e ang halapa mai mati tangata. Ko mone himi ai sami a toke tā moritoni ko e toko lai whau. Ko lava e nau tau. Me honau no foa masani pa mi alofio e langi unau kalamai o na mau fiu e whai e loto. Ko e mau loto e mau tau tapa e toi ngai polo kalamai Pongipongi ko e ni. Tu peke fufu ma ngai fufu nganga halani. Kai si tapaki pia ke hamai malama mai e ofa e afiona. O mia gresi, o mia iwi, o mia malo. Tonga nyaga Dani, ka maa joene, ka mo emere, ka maa e family. Koe mauro tue me mau tau tapa, o whai he ilo pau. Koe hili ai nofo koe ingi. Koe maa mkau, o tangata pe tangata. Tau lawa tahe lo tua Eiki, koe mau tamai ki he vai. Te tā mua ua whai. Kina kalo. Mai tau hiva, mai tau whiwhine wharawara, pa tau kare ke pōkama o koko malobi.
ki se a tani ko e o mu ati ni kai ni o skuli tu ke to ola ni la ni ko e ko ma so report maro
Fakafeta'i ki he otua. O kone awhioni, koe tamai, koe alo, koe lau mai e mā oni oni. God is here with us, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Whaapapa ki he, o whaanga o e Eiki, o kutoka i ho tau lotolotonga. Taani Taufa. Whaapapalahi ki he, kakai mo e kelekele, ko tau puke mai me he kuohiri. Lolotongani e hoko atu, ai tau whakaapa ki hanau kautaki, ia ke tau whanonga mo ki nau tolu, i he lotu, ia mo e whiawhia. Ko e Taruk Lēnieni, o e Taruk Nation, pay our respect to elders past, present, and emerging. Tapka iloa ilang mai lala. Ki he sina e Eiki, ki a Elenoa, ki a lātu kefu, kau mā ahu Eiki. Tapu ke a le hāpoto, walahi mo mafua es ko maafu. Kau mā ai kau tauhi o e whatongia pia mo e whanua. Wai o walahi ki a Teni, he kia Fiona and Joanna. Pea koe pa mai ofa ki a Graham, pea pe ki a Davida. Moi toe ngā ngahi mo kupuna. O ate whakapapalahi ki he kau ngā whaiwhatongia o e ahoni. O maui heni a ipa mo e whaifkau o e talekita, kotu Ngaue pea mei tonga. Ak whakaristiane, pehe ke sea o e wāhenga, pehe ki he se tuata lahi mo skei tai lahi. Kau whakataha pa me whaifkau Wesley Mission, pehe ki a ota whaiva. Ai ngāhi maheni ulumotu a, pea mo e toenga o e whāmiri, mo e whakalanglangi kua whai e he whahu, pa mai pekia o e ahoni. Ahoe nia lotu mo e Fakafeta'i. Ahoe nia o e whiawhia. Hike e ki ke maalunga. I he mo ui e nei Sevaniti. O toka i ho tau lotolotonga. Tuku pe mua mo e wahenga lototonga. Mo e whai anga lotu o ke lesi. Aena ne to o whatongia o a upe ke ono ahu whakaasi. Ke mau whai ai tataki o e tau lotu mai Fakafeta'i o e ahoni. Tau unu ki he Eiki i he lotu mai Fakafeta'i. Mo me hake. Kau whakataha i he ahoni, he Fakafeta'i ki he otua,
Ko hi koe mo ui a Taani Taufa. Ke whakapapau iai e tau tui whakakaristiane. He I he lotolotonga e hoko amate ko e ngataanga o e mo ui koeni. O kone whakailonga I e kamata fo ou I he tau whiohi pea moi otua. Tau I hen fōki ke tau whewahewahe aki ai ngahi mawhasia o ke nau tolo ku mamahi. Pea ke o atu e tau ofa mo e tau poupou. I he tau kau whakataha I he whakatua melie mo e amanaki lelei. O ko taritari, ko toa ki mautolu I he huafa ho tau Eiki ko sisu kalaisi. E koe keresi ho tau Eiki ko sisu kalaisi, e koe ofa ai o tua. Pea moi whiohio e lau maari e mā oni, ke ia te ki mautolu ia. Whalafola himi, ka mata aki ai lotu Fakafeta'i o Pongipongi ni. Whaange au whitungo fulu maa wha o himi ke tau hiva. Ko himi manako eni o pekia. Hoku tau hia sihova o iau he ofa. Eikai te utue noa o iau he ofa. Tene kumi hoku hala, pou I he whaingataa. Teu ai kei nanga anga o iau he ofa. Sipiau a ana o iau he ofa, na aku afe mei he hala o iau he ofa, na aku hola o mamao kane kumi au he vao, kumi po o kumi aho o iau he ofa. Na ane kiki taki atu o iau he ofa, na ane tuli peke mau o iau he ofa, na ane hanga pe o fua hirifaki hono uma, whai he la a moe uha o iau he ofa. Whakaosi. Oi e te tau ki mō nuni o iau he ofa. Ngaue lau mui mui o iau he ofa. Inu he vai whakanonga, tali ene folofola. Mā tā si ono fofonga o iau he ofa.
foke tau lotu. Ai tāpuha, ai tāpuha, ai tāpuha, o sihova sāpautie, o ku whonu alangi mo mamani, I he ngeia, mo e mafi o ho afio. Ko ho pure o ku whai fufu naki pe, o ku ke heka he a wha, pea ke hala he pe au. Ke mau whakamo oni, koi o tualahi ai a Fiona, I kai hao tatau, pea hala hao tuha. O ku ke whakafoki, ki he fua e tangata mea vai, pea ke pehe, hako o a tama, foki mai. Io, koe mau tolonga o ku taimisi, hange halau a kau, e mau ngangana. O ku mau whamo oni, koe tere aene o tangi, masiva I he fie maari. Ka te mau ofo koa, koe hako ki mau tolu, o atama. Nai more ho mau tofia, I he uaki atama, Fakafeta'i. Ko hoko mai a kalaisi koe atama hono ua. O toi whakafoki, ai tofia na e more. I he whei lau, tātou o tahana e whai he korosi. Whai ai e mau whakatoa merie, pia mo e mau amanaki lelei, I he ikuna go whai e kalaisi, I he kolosi. Talamai he apostolo, he ne mata visone, ai whakaofa e kolo, ko ke te uma aki mautolu. Hala ko I koula ata. Oku ikai hapo uri, he kohono mama, ko e lami ai otua. Kohono akau, fua he taimi kotoa. I oku ikai whai hatangi, peha mamahi, ka koe fie tangata. Pea ka pau oku pehe ai kolo, koe hao ku mau kei lata ai, I heni. Oku mau Fakafeta'i atu e otua, ho omi maki mau tolu, hatamai o Eiki tōnunga. Pea koe pehe ke ringi loi mata, ai family, moi kaunga piri kimi, koe koloa lelei, na ke omi maki mau tolu. Koe sio sifa e muaki, o e whanuani. Nā ne mua mai o tari, ai kau au nofo mai, meho mau ki whanua. Aki ai loto veke, ke whoa ke ki mea au kune mau, I he ofa ata pe. Koe ofa whasi su kalaisi ia, Pia mahino na ne whai veke, e ne tānaki, ai ki kakai tonga kua whea e whonuani. E na ne whakamo oni, ko e ne ofa ki hono otua, na e whai aki hono kotoa. Pia na ne whai pehepe e ne ofa ki hono kaunga api, o hange ko e ne ofa ki he ne mo'ui. Seu ke na mau kina ko mau talai hanga mai ka koe afiona ke tokai mananga. O ke afioa, a si tamai o Eiki ni Taani Taufa. O tua au mau hapai atu ai tamai o Eiki. Maloho mau hatamai o Eiki lelei mo tōnunga. O ku koloa I ai,
ai tonga kotoa he fonoani, ai family moisiasi whakatau asi. Mau atu aho tamai o Eiki, ki he nima mafi o ho o afiao. Mau whaia e lo tōni he huafhau alo ko sisu kalaisi, ka koho mau whamo ui. Amen. Tuke lau ai konga tohi ue mihi ko sperio sione, o si sukalai sione hike sione, sione hong fulu maa wha, pia te utoke whakawas ki sione hong fulu maa taha. Te ulau pia ngai vesi me ai. Oa nā tōke puputu ho mauloto, tui pikitai ki o tua, tui whoki kia te au. I e api e tamai, o kulahi e ngahi no whoanga. Kane i kai, pehe, ko talanga te ki mautolu, he koe ku alu eni, ke teu ha potu mo mautolu. Pea neongo teu alu, o teu ha potu mo mautolu, ka o kou toi haupe. Pea teu mau ki mautolu, kia te au. Ko hika e potu o kou iai, ke mou iai foki. Se ona fulu taha, pereanga sisu ki ai. Kwau o whaia ia e Fetu'u mo e mo ui. Ko ki nau tolu kotoa pe te nau tui ke te au, te nau mo ui. Neongo ko nau mate. Ko ki taungata me ai. Wat ki tahi mai pot forfora manako te kia. Kufru tolu ngai same. Kogu tauhia sihowa i kai te masiva. Kune whakatokoto au ngai toa pa lau muka muka. Kune taki au ke ngai vai whakanonga. Kune lau maari e kune whakafoki.
Kune taki au ngai hala e maa oni oni. Kono hingae, kono hua whape. Io neongo te arupe he te rea ko maru aka ia mate. He kai te mana wahe ki a kowi. He ko koi o ma whio hi. O si o toko toko mua kau. Aku na whakawhie maa lia iau. Aku ke teo mai i hoku ao ha te pire. Ka ko ngai whiri au sio mi e. Ko ke panilolo hoku ulu. Aku whonu ma hua hua ai kui pū. Ka e tōpiri mai e lere i mai alofa. Ia ku ngahi aha kotoa. Ia ka ku nofo i he whare o sia wā. E whaipe o lau i kuonga. Amen.
ki he whai hiwa, kau mai kau hiwa. Neo ngō ku whai ko ngā loto, ai loto e ahoni ka mō whai ilongai, ai mea mahu inga nai o whai e pekia. Kai keu whanongo atu ki he leo e lau la lopa me ngui. Ko tai me hiwa, ko ene whaha ia. Ka kou whakamalo atu he hiwa le leo e ahoni. Tau toe whanongo ki he wholofola, te ulau atua me Ipseria Paula ki kakailo mā. Wahe hono walu, te ulau ia me hono hongofulu mā whae ko ngā, ki hono hongofulu mā whitu. Ai au pehe hono lau. Pe ilonga ki nau tolu, o ku tāke kina he lau maarie o e otua, ko ki nau tolu ia ai ngahi foha o e otua. E tala e hai, nā mou mau ha lau maarie anga pōpula, ke mou foki ai ki he mana wahe. Ka nā mou mau ai lau maarie anga whakatamauhi. Pea i he tau ia te ia, o ku tau kalanga a pāta mai. Ko e lau maarie, o ku ne kaunga whakamooni e ia, moho tau lau maarie o pehe, ko e whanau ai o tua a ki tau tolu. Te kapau ko e whanau, tā ko e ngahi ea foki, ko e ngahi ea o e o tua, te kaunga ea mo kalaisi. O kapaua, o ku tau kaunga ma mahi moia, ka tau kaunga hake a ki foki moia. Amen. At this time, I would like to invite Siosi Kalauta to do theology, followed by the sweet memories and pay tributes. And we expect to hear from Dani, and then Reverend Malia Po, Siu Hengalo, and Siu Nipamano. O kōkore ke uwhanga ngai whatap. O sonoka, mata ke whioianga e Pongipongi. Ka tā mo oku. Ke whai atu ha. Tala noa ke tupanga tāni. Pea e kore pe hin ke teni. Ko ia tene toki hoko atu. Ai konga lahi. Ko Taani Taufa ai nai iloa. I wahenga lo tonga ko wakalai. Ko mopu na eni, o sione finau taria uri o lapa. Mo kawala uta. Tango e ofe fine o lei ataua, kono hingoa ko fifita mauolo, lei ataua o ahau. Ko famili tamai a Taani Taufa, tupu ia. Te o mātua ko sione finau taria uri o lapaha. Mauhoa ia ka fifita maulolo ko ofe fine ia o rei atauga ahau. Tana ia irewa ina whanau e toko nima. Ko pauri taria uri pia mo pipiena. Tana ia ina whanau ko soane taria uri. Tupu mea e ulumotua o Taani Taufa i he ahoni ko soane taria uri. Pe iai mo fefine ko Maria Sosefo ahau nofo i houma. Ko i fika ua ko virive e valu mo meri ame. Aia tupu mea ia sione finau o kulei ataua ia hani pare finau i he taimini. Ko i fika ua he whanau a virive e valu mo meri ame. Ko tangata koin ko sosa ia ki sepi, ko tangata Eiki a Taani. Pea fika ua kia ia mele kotu pāhulu, tupu mea ia pāhulu, o kune iheni mo tautolo he ahoni. Pamono fufanga wapuna toko lahi. Fika wha ko ana alatini, ko i kuia ere noa tau muha pai. Pea pehe foki, pea moe whangamokopuna. Fika nima ko whakalelu fifita, na e maria ki whahefa.
Fika ono ko tā paita tu uta, o gia heno no moko puna ko mo sese tu uta. Fika fitu ko e tuate tala mai, o gia heno no moko puna ko o nani tala mai. Fika walu ko so saya o huafi, aya na ilo ko semis tui vai. Pa wea no foha ko so tui vai, no fo Brisbane, aya ilo ake hingoa ko malu hangata. Ya koe fika hiva, ko ofa ki vei unga ke moe anga. Ko me hitanga sisia tani, pia ko no foha ini. Katoa ke moe anga, ko tau mua ya tani. Pia koe fika hango fulu, ko kati, na e mate ke i tala vope. Koe family fae a tani, o tupa tani, mea sione tui taunga, o ahau, aya nai Maria mo o fefino tā paita, ahau ano o ui ha mo tungua, pa mo tangata ko kini lau, ko tuhina wata, pa nai awi ki naua, ke na tau he tofia wata, ko e i ata, pia na nofo ai, o ia e na fuwhanau. Koe whanau a tā paita mo kini lau, koe whika uruaki ko saulala. No foi i hatei, ho i havea tui hatei, mo i ka inga tungua. Whika ua ko tāni, na i nofo pe i ata, ai au tupu me ai a tāni e, a whai whika o tāni e la tā mo ua. Pa koe whika tolu, koe whewhine ia, ai a koe kuia a tāni, ko vea, koe whewhine, ko vea, na e Maria pe mosione tui taunga. Ka kosione tui taunga na iahe no whanga toko ua toko tolu. Ko inoke, mantangi noa, tupu pe ia sione Filipe, pe moso ana ua o mai kono whanga moko puna ia. Pe ai mo tangata taha, ko seo sifa tahi, tupu me ai tupo tahi, pa moe haapongi. Pe peheki a kerepi, tupu me ai te vita alatini, pe fok mo ele noa. Pe nai kaya nau tu fefine, pe nai mai leva fefine ko pau, aya koi kono moko puna ene atahi maa veni, ko nau tu fefine. Nai whaere ia Taani Taufa, i ahau, a taha ono, mahina ono, tahiwa tolu ono. Nai ako pea tani, Ruluaki api ako e wesili ana aya ku iloa ko na salete tu ikolo vai. Panani lava me ai ki he kolis ko tupo ki na fualu. Panani hoko ai pe hange ko ngahi mea ne mo whanonga ki ai. He ngahi manat merie me ane awhio o mai pe ki he Pongipongini. Ki he Ngaue e tangata ko ni he ne hoko o tauhi ki a Reverend Sekomi pe pefo ki a Sevaniti. Nani hauko mai ke he whonuani o mau Ngaue i Australiani pe kai ngata ai ka ni kaufoki i he lotu tonga pe ka Tongan Fellowship na ka mata i tonga ni te ngata ai ka to hoko at e teni kai ki mua te ke hoko mate ni ko puke ai pe whainga maari e ko ni ke whai pia ki manat beri ke whai ko ni koutui. Ko au mo ki whanau. Ta mau taimi lahi. Ke tangata i koe ni. Pena e hange ia hakonga koula. Ke a te au pa mo ki whanau. Kei si a Fiona, kone mea peu whai, o alpe whasio te mau talanoa mo Tāni o no lotu vale, e alpe ke peito Tāni, whasio, pe kwahane upereti uli, pe kwahane pane ki ipo uli, alpe ia no whakalongolongo fufulu, pe mau whoki api, pe ne lea mai, to ton ke wa no to ta ton ke ha pe ke ta no
Pea mai pea ni ko nau la. Na nau puke tani. Ko nau matai kolo. Hekai ke ngatai. Holo tani o vai vai. Kana nau loto pe. Ke nau whai o nau ki whatongi am hamea be te nau lawa. Ke tangata iko ni. He na ane ofe e ki nau tolu. Talo e maalolo e nau tangata Eiki. Hange ko lea fio nau kai ki tolu ke nofu tōta. Kana hoko mai lewa tāni. Ko toko in ke te au. Ke toko ngai ki whana. Ko tangata mau. Pea kua koa e ki whanau koe ni. Ko tangata tari kakai rerei. Tamo tangata mamahi mea. I he lotu, i he family, pa pe he foke he fonua. Wha os. Ai mo ia tāni, nā maaru ki whare mahaki. Koe ne ki puka he pneumonia. Pea oseange ia. E manofu whare mahaki ai o whiunga. Ngoe mahina e ua. Nā tau Fetu'u mpe. Mo ki whanau ta e loto. Ke si nofu tō tahi whare mahaki. Kana aku si o peo ilo. Toko tope I whare mahaki. Kai tau eke pe. Ki ono familia siasi. Tokanga mai ki asania. Tokanga kapasi. Tokanga inoke. Ne eke si maima. Pea koe aho tu site. Pea tok pe kia he aho tōpure lulu. Au alot Pongipongi. Talmai e tenia. Ai keke toi tala noa ka tāni. Pau e ka tēn nai lau ene ves fola. Talmai e tenia u kai ke lea ia. Kou tokanga ka tāni. Ko wha eke kia. Ko hao ves ho himana ko talmai e glai pe ngahimi. Ho Pongipongi koe ni. Ko malau e vesi, fola sa me watolu. Pau eket ki ai. Ko hao himana ko. Pakai ke rea ia. Pa kou whehu ia tupe kou ilo. Kono himana ko e tata wha pe a toki lau lalo ai. Pa kou eket tupe pe ko e tata wha himi. Pe a kap ono ulu. Pau talanke mahiwa. Ta utu pe hata folo. Pa mau hiwa toko tolu. He vesi tolu. Pe lau lalo. Pe ospe mau hiwa pau talangi. E misen e sania fu lau lalo koini. E ne kata. Family. Lahe ngai me ai. Ke utala noa ke ai. Kako hiko e taimi. Nau lau e au kuk tapu ake. E mui holo ia tani. Peo kou tui o pehe me peo ki whanau pe pehe kia tafolo. He mau taimi lai. Te mai tangata e koe ni. Taimi lai kou whaare o haa ki o koa. Kane tala mai ka te au ke tuko e ita. Nai mahu inga ia hono family. Ko ngā koe ni kou mana tu iha ke ai. Ke whakahoko atu. Ai tupu anga tāni, ai whanau kono tupu me ia ia tāni.
Na e maria e mere koe whae na tāni pia mo siare me i kano kupolu. Pia ne whanau i ai ahala toa siare, ai o tupu mea ia one mo se vet siare, ka koe moko punain ko so saia siare. Pia pehefo kia sera teu kisia fo o tupou, ai o tupu mea ia piu tau tupou pia pehefo kia mele moala. Wa o mai en ke ngahi moko puna toko lahi o kinau iheni. Hoko kia ia te vita siare. Ia ine whanau ko so saia ki sep siare, pau ki hena sa te ki si maima pia pehe kia vea. Wa fufanga moko puna toko lahi. Kai ngā taina ai toko tāko laminia vai tohi. Ia mo ine whanau ko lon se stoni ko ne osihiki atu. Pia pehe uheni foko no ofefine ko inisi. O kune heni mok tau tolu lava mai me inu sila. Pia pehe kia ko asiale, pia toi maria e mere pia mo sosaia ki sepi. Koe whanau a sosaia ki sepi koe lahi tahai, ko sio iloa he whaiva. Tau kingoa kia e kui koe ne a oto whaiva. Pau ki heni e whanau, a sio iloa he whaiva me inu sila ko te vita tō fua iloa he whaiva. Pia mo e whanga moko puna toko lahi, ai uki hena viri ki sepi, mo e fufaka moko puna koe ni o sio ka koe lahi tahaia. Pia hoko kia ia viri ki sepi, o koe no foha ko tupou ki sepi, pia mo no o fefine ko alo i fo o paea, pe o mau aki pe ilo aki a hele nā. Pia koe fika tolu ko William ki sepi, pe ko Alfred ki sepi o no foha, pia fika wha ko Sapina, na iai no foha ko sione ki sepi o nofo Amerika. Fika ni ma, koe maufine Eikia, ko nuu nia lupe ki sepi, ai ai no mautupu ai. Pia koe fika o no, ko Taani Taufa ia, ko sisi tahaya. Malo au pito, te tuku angereva ki a teni, kene hoko atu. My name's Daniel. I'm Dani's eldest son. I'm just going to give you a layout of Dani's life for our non-Tongan speaking friends. Dani was born in 1936, June 16th, in a village called Ouau, on the western side of the main island, Tongatapu. His junior education was in Kolowai, a place called Nazareth. From there he went into high school in Toloa. And from there he worked, his work was shining, he impressed the missionaries that he worked, that were teaching there. He was Dr. Seacom and his wife Jeanette, who helped him to finally get to Sydney and start his life in Sydney. In Sydney, he came to Sydney in 1962, where he went to the East Sydney Catering College. Started an apprenticeship, I believe, in Camden Valley Inn. From there, he went on to Kalara, where he opened a restaurant in the Kalara Inn. In the meantime, he met my mum. In 1965, they were married, and I came after, quite soon afterwards. He had my brother Graham, and then David,
my sister Fiona, and sister Joanne. From there, his family extended on to being quite large. He has my children, Joyce, Sapina, Kesaya, Emele, Halatoa, and Pateresio. From them, great-grandchildren. From Sapina, she has 6 children: Sofia, Lucelina, Merififita, Feletti, Josiah, too many, I can't remember all the names. From Joyce, we have Molini and Adrian. From Kesaya, we have Gelela. Then from my brother Graham, he has children. We have Cara, we have Mark, we have Shania, and Shayla. Unfortunately, Mark has already passed on, so Graham is only left with his 3 daughters now. David has 2 sons, Bo, Blake, and a little daughter, can't remember her name. I'm so sorry. There's too many of us. Then we have my baby sister Joanne. And I think I need a whole book to write down her name. So. Joanne, we have Jake, Zach, Cody, Todd, Nikki, Maddie. I'm sorry, very sorry. But yeah, Taani has left a very big legacy. But not only the large family, it's the people that he touched in his lives throughout his life, people's lives that he touched throughout his life. And we knew that he was so strong, so committed to his church and his community, the Tongan community. And although it was hard at times, we knew we had to share our father with the rest of the community and the church. But he was very strong in his faith, and he'll be sorely missed by all of his children, grandchildren. Thank you. Hello. Thank you. Koreke ufanga me whatapu ko wasi awhaki me mua pe ko whamalo ke tēni for speaking on behalf of non-Tongan speaking. So I have an excuse to talk in Tongan completely. Pe ko talangafua bega siosi.
Pea talang fua ki a oto, na kai ki te teo ke mea koe ni. Nā ku hau ki Australia ni, he tau tahi wa fitu walu. Pea ko au ai si i taha i he whanau wohi tokolahi au puta tāni. Pea ko au ai lahi taha i he whanau a siosi, tāni pea mo choice. Toki hoko a Danny, Graham, David, Fiona, and Joanna. Pena aku nofo mo ki nau tolu he teimina tutuku ai a ko me heni. Pea o ko Fakafeta'i ki he Eiki he nofo pea mo tāni na le hanga Fakafeta'i loa ki au ki hono kāinga i tonga. Na ku alu ki hihi Fakafeta'i loa ki mo ki nau tolu pea mo ni i toko lahi bena nau heni. Pea na Fakafeta'i ki he Eiki he hanga e tāni o Fakafeta'i loa ki au ke kakai mahu inga i tonga, kakai mahu inga i heni ke Pasifiki. Ie ko hui ko whahenga Ngaue na ne whai, na ne whawhanga e kau conference toko lahi i Wesley College, pia mo Wesley Central Mission. O whai loa kia mo kakai mahu inga au pito kawai a setare ki tui lavoni ofisi, ko Peter Davis ofisi, ko Ron Allardyce o Hamoa, kautaki me Pasifiki, pa mo ni ihi toko lahi i heni, i he Ngaue, i he CSC. Pea ko ilo pena e sipinga aki e tāni a ene hau ki heni, a e heni e kautonga na i ki mua i ai. O mai o ako, pea o mai o Ngaue. Na e viri a tāni ke o Ngaue whakataha moi hai aho sāpate. Pea talange kia i kai. Na mawhakiki pa matipete mea koe apa talange i kai. Talamai tāni. Ke ilo na i heni, teimina i heni a e sione lātu kef mo siuperi, na whaao Ngaue he sāpate. He ngai u whaama ke tokoni ke nāko. Pea tanga tāni saipeia. Kai te Ngaue he sāpate, ka talari peke u ki whakaukau ki ai. Na ia ngai mea na mawhepaki ai, mo whaikeheke hai mo tāni he ngai u mea koe ia. Pea wau peke he ngai u mea ni, na e whenga ke whakamooni ke tāni a ke ualo nofu pia mohono kāinga. Mahu inga ia i he ngahi umea e tolu na e lawe ki ai a teni, na mahu inga au pito ki a tāni, pia mahu inga ke ki tau tolu kātoa. Uloaki koe whamiri, ua koe lotu, pia ko hono tolu koe tau ngahi umea whakafonua, whakatonga, koe uhi koe kautonga ki tau tolu. Tauhi hao hawa e tāni ai konga hono ua, ai mea o whekau aki pa moe lotu. Tauhi hao mea o whekau aki moe mea whakafonua. Ko ene tauhi whakawhamiri u tau iloia. Pau tau lavea kotoa ai. Ko hiu kai kia hatamaia e hao. Hangepea tāni ko ki tau tolu. Kai kia hahu se Sevaniti e hao he ne tau ki hono waifi. I kai hatamai e hao e ne tau ki hono whanau, ki hene whanau mo ne whakamopuna. Pau mea nau lawe ki ai ane nei. Ko mea i historia o toi tapu ko mea te tau. Ko King David, ko sotia i loa mo tu ki mua. Ko ene tui, ko tui i loa mo tu ki mua. Ko ene ngahe umea wha musika, ko musika i loa mo tu ki mua. Ko ene hoko koe tamai, nei kai ke loko sai. Ko ene whanau, na nau mu vete, ka kai ke lawa i tui o talanoa kia ki nau tolu. Ko hono foha na e angatu ki a teia. Ko King Saula, na e tui, na sai, na kovi a e tui, ka e sai yange a ene moui a ene tamai. Hena e tō kotoa mohono ngahi fuha, i ene whihanga i pa mohono whiri. Pa koe re sonia kia ki tau tolu, pa koe, pa koe whaambe ke whamanatu atu kia ki tau tolu. Ngahi hu Sevaniti, mou ofa mo ngahi hoa. Ngahi tamai, mo ngahi kui, mou ofa ho mou whanau. Fuaki ha mou taimi ho mou whanau, pe mou ofa o ohi ho mou whangamopuna. Pa utui pe ko re sonia ka ki tau tolu hono kātoa. Te tau whakalau e ngahi le rei pa mo onbe. Pa ko whakamooni ki he whiwhine na mari mo tāni, she was a dedicated Christian. And every man, every great man in history, there's always a woman. And Joyce was really behind Dani's life. Of course, his mother and many women
from the background, I respect most of them. But Joyce was really the great person behind Taani's life. Aile o tauhanga o Fakafeta'i mo hiki hake ai a eneng whaifatongia kakato mo lelei ke whanua pa mo lotu. Pa whamalo atu o whalahi atu o bito ke whanau pa ke he whahu pa mo ulumotua pa mo modolo na kāndo whamalo atu. Fakafeta'i ke Eiki tau toi mai Pongipongi. Pea o kōkore ke hufanga mua he whakatapu kotoa pē kua osa nā whaki. Ka o whakahoko atu ki whatongia koen kua nā whakahoko mai ke whaihe Pongipongi ni. Pea kōkore whamole mole o ka pau e iai ha lea whama e tai whiunga mo whakaukau. O kōkore ke hufanga mua he whakatapu kua osa hono whai. Pea kuhange koe lea tonga koe au pehe. Mo whamole mole angi au he koe poto poto a niu mui pe. I hono whahoko mai ai whatongia ko e ni ka te au. Ke whai haki manatu me lie ma ki whamatara pe ka Taani. Nā ku fia fia pau tāri fia fia. Pea toi whakamea pango ia. He kutuku mai ha mea ke whakamatalai. Ka koha mea o ku mahu inga ai tangata ko eni. Ko tangata ko hono tale ni ti mo ene to o ngā o ku mahu inga ia. Kai ke ulawa, ke whakatataua pe whakamatalai. Pe taim o ki taimi no ia ke whakamatala. Ai mahu inga nā kuako me tangata ko eni. Moe le son lahi nā kuako me iai. Pa moene tō onga, kie whaamili, whonua, mo tahako toa pe. Nā mō osi whanongoa pe me he ngahi pōku o hili ange, he ngahi tala noa lelei, tala noa whakaufofa o kau ki a Taani. Ene kamata e lo tū he whonuani. Mōni lahi. Pea nā ku ilo pau i he wheohi mo Taani, hono whehu ia e he toko lahi. Ka tau te whito, ai whahinga na e o mai mei tonga. Oku nau whehu ia lahi a Taani, pe koe hae mea kene hangai o whai e pa kene taki e. Koe haa ene mea oku maa. Nā nau sia koe haa ene qualification, i he anga nofo he whanua ko eni. Pa nau mooni be nau to. Nā nau sia pe kone haa u mei whei tonga. Io, koe haa a Taani, me ki whanua koe a ko āhau. Koe hae mea a āhau oku lawa. Koe hae mea te tau mau mei āhau. Koe me hingo pe moe ngou am hāfua. Ka nai hau me ai a Taani. Ka i he ngahi whehu i koe ia, nai kai ke nau ilo, ke anga o e mo ui a Taani, ho nohi hake hene tupu hake o a o kene hau ke whanuani. Ko Taani au kai koha tahana e poto. Kana e iai e tale niti pe iai ngahi nau whakanatula nai whake e otua ke a Taani. Pa nane hanga o Ngaue i lelei ake. Nane hanga o sani, pa ne whakangingi lai o tupu ai e ne lawa mea o tau tala noa i me li he ngahi ahoni. Nā mō whanongoa pe e ne hu ki toloa. Ko ne hu atu ki toloa, i he whahinga mea a toloa ko e fupo konseti ko hange hawhi auhi a ngahi whare a toloa ngahi pe ko kolisimu a mo kolisimu i. Hange ha nau po whi auhi. Ko Taani ko ne toki huia. Ko ki mea nai manako Taani ai, ko e tau olunga. Pa ko e tangata nai fotu mari. Fotu ngofua. Kana hanga Taani o Ngaue ake ki na tula ko eni. O ne hanga whae mea ko iahe pō ko eni. Mana tui ko ne toki hua te ben ki toloa. O ku iaia se o ne lātu kefu. Nā nau ilo, a Taani e ne tau olunga mo e ne mui holo. He
kumi paanga ngahi konseti a hau ko nau kumi paanga ki hen langa ho nau fale loto. Na tau olunga takai holo atani. Na whikau e sion latu ke whatani ke hau o tau olunga mai mi ho nau fale. Na lahi e whahinga kau whine mātua whanga whae na nau whehu ia. Huai tāni, ko hai a tāni. Io na nau tāri. Oa ke hopo mai tangata hei pōko ia. Na hange matanga ka nau ka move te e nau fia he oho wale he sio. Ke hanga tāne o whakaao ngai hono na tūla ko ia. Fotu mari mo fia. Aho pe hono hoko. Na lolotonga pule ako ai a Woodgate. Mr. Woodgate na hoko pe ko Palestine he siasi. I he taimi ko eni. Aho pe hono hoko kuia tāni ki office. Pehe e tāni pe ko ui nai ke ha. Ko ne ui ko ia, ko whahaukange e Mr. Woodgate. Ke kātaki mua ka ne ako iange a Helen hono ofefine he tau olunga. Io, tau ako ai nei kai ke toi sio a tānia i uta. He hua mo hele pelu o mo mahenia he tau whanau o kua ki toloa. Ikai, nai hupea tāni ki he whare oi papalanko e ni. Pea whai ako tau olunga, pa nai kai kai ako tau olunga pe a tāni, na ne nofo o sio pe ako, he kai monu kua whakange he o tuaka tāni, koe fuumata vai koe ni, ko ne hu ki he whale koe ni, ke whale oi pule pālanko e ni, nai hoko mai e pālang, koe fu kau misnare, fu kau whaiwhekau, o nau Ngaue i toloa, ko haina i ai ko tāni. He nai hanga e tāni o whai hono Ngaue i hono ki taleniti na e o ange o i kai koe tau olunga pe. Ka nai Ngaue lelei, i he kuki, i he tafi, i he fufulu e moe. O ne mau e a falala, ai kau papalanko e ni. Pea ako e tāne ulungaanga whakapalangi me kau palanko e ni. I kai ke ama naki a tānia e mālolo i muri. Kai takia ai otu ake a tāni. Kai ke whai mai whanonga a tāni. Mo ne tauhi kau palankau, misnale ko ni mo nau whanau, whaele e whahingai tonga, nau tutupu hakai tonga, ko haina ne tauhi tāni. I ene whai hono whatongia, aki ene ofa, mo leleita. Ne kai ke ne whai whakatamulu. O hoko ia koe ki, ke ne mau e loto, whalala. Ai kau misnale ko eni. Nau whalala ko toa ka tāni. I he anga ene Ngaue. E tauhi ene whanau. Hāfua Ngaue he atu. O i kai ke nau toi loto nau tolu ke mawahe a tāni. Mei he Ngaue ko ia ko nofo o tokanga e nau whanau. O awai pe ke ose ako a tāni. Ko se komi mo se neti. O kuna lolotonga pule i toloa he taimi ko ia. Tauhi e nau a tāni. Na hange pe a tānia hana foha. Pe tauhi e tāni whanki tamaiki nau tutupu hake o hange pe hani ki whanau. Nā ku tupu hake au ko talanoini ke tahiwan nimango fulu tupu na whaaluang he kok pikinga mo tāni. Ko e lahia e mele alo i fōu whae a tāni. Kai sii a mele mosman ta elata i futuna na iloa pe ko ta elata i tonga, ta elata kulu. Ko ta elata ko whae ia e whae kau fōu kulu mano. Pa kua uen siuni pa mano ko leat ko ene. Nā ku whatoa ngai a tāni, ene wha alu hake mo e whanau a se kom o ku hukiuke whanki kau pālangi, i mui he Land Rover. Ta koe kone wha alu ki mnau wha aoia ki kolo mo se kom mo. Seneti, te nau o mai fo mai ho mau api, na mau no foi vei tongo he vei hala pe taim koa. E hifan, kau whakatoanga i ene mata mari, na ne fu attract au picto e ku attention, i he taimi koni mo e ku tupake, kai ke uilau koe whaamili, pa teke mahino ka tau ia whaamili, uhinga whaamili. He taim koa, hei koku tau fitu pe o kweni.
Kana e tō mau peho ko ata mai e ku sa ia he mari a tangata ko ni taimi ko tau peho alango hifo anke o mau api. Kai ke, whai mai e whanonga, taha hiwa ono ua. Ki ngahi mahina ki mua, ku oange ai ongo mea me heni, ko toki ose e na mari. Ko e tangata siamane hiki mai ki Australiani, mau ene mea, mau ene fufama. Ko Mr. Herman Maya. Pea mari, mo ofe fine, o vusika hei muri, ko Alice. Na hao Alice ko yako nesi, pea na mari. Os pea na mari, na awang ki tonga ko whai e na honeymoon ki tonga. Pa na awang ko ya taimi ko ati kai ki ha hotele i tonga. Ka na ia e api o tangata ko ino ke tūkia mo mea i kotoa pe hala ki hifo o tua i ofi telekawa. Pea oang ai ongo mea mari ko ni ke nofo he apo o ino ke tūkia. Taimi ko ia ko osi ako ka atani pea Ngaue pe ia sekomi. Ko hono kau mea fafale ko sione hei muri foha o vusika hei muri. Nai kole lewa e inoke atani ke ha umua o tokanga iange mo aiongo mea mari he koe naoange fo i wiki e ua. Iyo na ha o atani o whai e whatongia ko ni i hano natula koe anga whakatao ki lalo moe anga fotu mari a Ngaue malo moe hafua. Nai whai e tānia e ne Ngaue ka ne ki e ia ai matapa o whakaawa ai ke hao ke whonuani. Ko Herman, Sira Herman o mahu inga ia tāni pa ne ilo ai mahu inga o tāni na ne talanka tāni. Te ualuen o ai mai ho o mea ke aluang o ako kuki i Australia. Lolotonga iana si o si whai e se komi mo se neti e na wheinga ke o mai a tāni ki hen. Ke nau o mai. Ia, tūta mai pēa Hermania. Mō manatu koe fu tangata mau mea ia. Nai nofo i Camden. Tūta mai pēa Hermania pēi hif pēa ke liange ngofua i a tāni. Nai ho wale au pita tāni. Ka nai mamai ki ono wā mohono mo se kom mo se neti. Neke ke lawa ke ne whakahaka ki naua. Nai alua tāni o kumwhale i mea amanaki havea. Taimi ko ia o Ngaue amanaki havea tiu talai mahalpua i toloa. Na talange lewa e amanaki. Alu ko hena ku whakaawa mai matapaka te koe. Iyo, hauai a tāni ke he whonuani. Na e mau e tāni e ki ke ne whakaawa ke matapa loto o Herman. He kua mau e tāni ai whalala anga, ai Ngaue mālohi, mo ngahi nau ko ia. Na hanga lewa e Hermania, o tuku e mea kotoa pe ke Ngaue he fuwhaama āpele ki a tāni. O hanga lewa e tāni o whakaaonga ia, o lava o atu si whānau wako tonga mei hen, na i hen koe o mai ako, pa mō manatu. Koe tala no aini ke onongo fulu tupu, ngai ke fuwhewhe whau, hanga au e muhapaanga. Kana whakaawangen e Herman, si fia fukau tonga toko lahi, na e ako hen, he taimi ko ia, tangata, ke na uo o Ngaue ke mauai hanau ki Sevaniti. Pa i he taimi tatau pe, na haulewa ta, na kamatai pe ako atani, mai ke Sydney Tech, e ne ako kuki. I he tahi wano fitu, na kumauai ha scholarship, lolotonga pe ko ako i he tonga high school, ke uhau o ako neshen. Veke au mau fia, he koe pehe koe hau ki Australian. Koe whea ku hau he wakapunana ku toki whaka isa. Koe ku hau ko e koe fufonua o whewhe. Ko hai o ku iai, koe mātua e o ku i tonga. Koe tuu pe me ta whake mātua ke u alu ki he teu whewhe nai e. Whewhe ala e. I he ku tuu utai malai wakapuna. Tai mia ko ia na ke kange ko e ni. Ke te hu pe me he o humai fu loto mea maa whana. O hau ke loto whare.
he nā ku hau I ākos koe fu taimi mo moko whao. Nā ku hifo pe koe I he wakapuna, he nā mautupe matolu he loto mea, o toki lue mai ai ke terminal. Nā ku hifo koe, mo ku lolotonga e ku mix up, confuse, pe teo whee he kaha u koutu uta, fufonua fo umo e havili, o puhui hok tupe nu ka hange kau katoa au ki lalo, he tau ai momoko. Mo ku hila hake ki olunga, ke fu loki tali fo lau, o taalo mai ai a Taani, mo ne mari. Ai mari koe, nā ku wha nofo aki mo ihe e ku keisi hake. Nai, tuai e ke mo e ku ngoi, ku matafi atu ai loto hoha a koe ni. Koe uhipe, koe mari, mo e fōtunga mawhana o Taani. Ko Taania. Nā mou whanongoa kotoa pe, ene whakotuu ai ki siasi. Koe mo on. E tahi wano, ono walu, taimi whaostau, koe fuafua whakaostau ia ai ki siasi koe ni, he nae koe tamaiki ako pe ia. Lahi tāpe tamaiki ako, kei tae mali, pia mou ilo pe whainga tō onga, I he fufonua lahi koe ni, ka nae lava e Taani, aki pe hono na tula, koe whakama opo mai ki mautolu, o whai koe fuafua whakaostau ia, nae whai, e toa whinau, taimi nai whai whekau, wai hen. Koia, nai whai e Ngaue a Taani he siasi, o kai ka mea nai whai ngofua, lahi hono ngai haa, hange koe kulau, I hono whehu I a Taani. Koe hau a Taani mei whe, koe haa hono matai tohi, koe haa ene mea kulawa, o kai koha whoha ha mau mea, o kai koha whoha ho Eiki, kai hau ia ke tak he siasi pehe. Ka nai kai ke tuka ai a Taani. Ne kai ke tuka Taani ai, I he ene Ngaue. Koe uhi he ene ofa I he kakaitonga, mo ene mau eia ai o ki he matapa, whalalaanga o kautaki o siasi he whonuan. O lava o tupu ai siasi. Pea I he ngahi whelawaki nai whai, nai toa ai e lea a Taani o kei whakatalo aki I hen. Ko o lea mai ai, he kua hakaha o fu mele ko ulahen, ke mau si o ki ai, ko lea I a Taani o mau kei whakakata. Pea koe mo oni e mo oni. Koe mo uia a Taani. Nā I ka I tene mau e ia hamea, ka ko ene mo ui whakaaungai a ki taleniti na ne o ange e ki koe ki ai. Koe whautunga mali, hanga whakatō ki lalo, mo Ngaue magaloha. Pea kua mapaki, ai whaani, ka ku kei alaha pe hono tuanga. Alaha pe manongi, ai nia o tau lau le ai, mo whakamatala I hono meli e he ngahi ahoni. Pa mo whakamole na kua ngali, sang tungua, ai whakamatala mo e lau ka oku I kai. I he ku whakama opo, ai mo ui a Taani. Nā ku ilo ai potu wholofola, nā ku ilo ai mo ui a Taani, o hange koe potu wholofola, a sele mai a wahehiva, vesi wa tolu mo e uawha. Nāne whakahinohino mai ai. Ko au sihova ko whakahinohino atu. Aua, e pole ai poto, I he ene poto. Aua, e pole ai mafi, I hono iwi. Pea aua, e pole ai koloa ia, I he ene koloa. Ka koe ni pea mea ke pole, ai, eia, o fie pole, a ene mau atamai, o ilo a sihova. Io, koe mastakia na Ngaue ake Taani. Na ne ilo a sihova. Pea whalala ka sihova, pa na ne Ngaue mo sihova. O lava maua e ngahi mea koe ni o tau lau le ai. Hono whakamatalai. Ai mea ko lava e tangata koe ni. Malo, ai ofa a sihova, nai whaka heka mai I a Taani Taufa. Na hanga e Taani o Ngaue lele I aki. O tau lave lele I ai family. Folau a Taani.
Ko au eni na ke tari mo fofonga mari. O koutou hen e lotonga. O family, mo ka ainga ko toape, o tata alo atu, folawa. Māloho o ofa, mo eako na ke whai mautoa. Whamalo lahi ki he ngahi tala noa o e ahoni, pea koutui pe tāni ku kamata ke anga tuu ho kau mui, kai ke nau tala ngofua ke ngahi mea na ke whakahino. Ka kohi ke break e ai ki I tala noa pa mo e ku vahe, ko lea ke whanau ai kelesi Tonga Parish Uniting Church, ke nau lava mai mua o whakatauhiwa, Sela, pea mo e whanau. Taani always loved to hear our young people's voices singing, because he loves singing. And I want to break our tributes and sweet memories sharing with today with my sermon. I would like to invite the girls to come and sing a song for us before we continue. Paholo. Ko e whangamoko puna pēni o mispeka me nuku. O kai ko hake. Nā ku lere atu o tuwha sakal me ni te sapat whae ko e se tuata tauhi au atani. Pena e alto kua o whamanatu at katani. E nā is ilo pe tani ai tau ataha ku ki uhiki. Pea fie mo tuata ma ukune os ilo pe ia ai aho. Mo os teu pe ko ia ulu motu ai hao whai elea. Ka mea pango. Pule ke hea e tau whanonga. O ki uhiki eni. Hau peo whaha hiwa. Ko hi koe, kui koe ni malo. How
Pamalo atu. Kia Sela, kia Melelola, mo katakula. I he hiwa whakaofa e ahoni, neongo na e whakaoho wale I ki mautolu. But you are prepared to be ready, and I'm so grateful. Haere mai lau maari e. Fola ka mau whanongo. Ke lang ia e a Fiona I he moui a ho a Sevaniti oktoka. I ho hua whasi so. Amen. Psalm 23. I always share that this psalm, all Tongans memorize Psalm 23. We brought up in a culture that our parents, grandparents taught us to memorize some of the well-known biblical verses from the Bible, and Psalm 23 is one of them. So many people preach in this psalm, reflect and share. And here am I today, choose Psalm 23. This is one of the favorite psalms of Taani. Why I chose this text for today, this is his last text that he shared with me. I read together with him this psalm, and that was his last communications with us, Psalm 23. Tuesday 27th, before he passed on 29th, I went to the hospital and I greeted him. He peacefully slept. And I said to Siosi and all of them in the room, don't wake him up. I say the prayer. And when I finished say the prayer, I said to him, Dani, the Lord is my shepherd. I started Psalm 23. Suddenly, Dani opened his eyes. He looked at me. He looked around the room. And then he closed his eyes. We all surprised. Then I repeat the line. Dani, the Lord is my shepherd. He said it himself. And I know it will take longer to read the whole psalm. And then I skip to the second part of last verse. And I shall dwell in the house of the Lord forever. Dani joined me. Read out the psalm loud and clear. And that's it. Koe mo ui whakawhiawhia ia whanonga anga koe ni. He memorized the whole psalm. And while he was sleeping peacefully, that is the last text in his mind that he reflected upon. Psalm 23. All of you share everything that Taani shared with us, families, friends, and all the people who came along in this land and visited his home. And when I reflect on Taani's story, I believe to find meaning in any role is to be able to utilize our particular God's-given gift to the best of our ability in the context in which we are working or calling to serve. Caring for another is never completed. Part of our motivation is undoubtedly to fulfill our need to be needed and means to find purpose and fulfillment. And Taani, he reminded us we should make the most of every day.
We should enjoy every day to its fullest, not for yourself, but do it so others can also join you in the celebration. We should wisely redeem the time, for one day we will give an account of how we spent our days. And I'm so grateful that all of you who share from last night to today share and tell the story of Taani. I just want to finish with this before I do my sharing in Tongan. This psalm, though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil. David, the composer of this psalm, knew that the valley is real and the shadow is dark. But for us believers, that does not mean, however, that you and I are without hope. There can be no shadow without light. The darker the shadow, the brighter the light. And the light has been with us from the beginning. It never fades. Christ is the light. And Taani believe that even though sometimes he faced challenges here in this world, but for him, he always hopeful because light is always with him. Family and friends, death is not the end, but the beginning of walking with God. In a land of countless days, in a land where we enjoy singing, in a land where we see no sorrow, no tears, but the blessing of being with our everlasting God. Same koe ni hange koe ia na whakailonga I. Koe same na ane whakamā opo aki a ene whanonga. I he kwa uki whanemahaki he aho noua ki mua pe ane tari aho noui ki he Eiki. Ne os mahino pe ukai toi whakawhelongo aki a Taani. Whaia lo duo osi. Pai he ku kamata ke u tatau ki ai pe au talange. Taani ko ho tauhia si hova he kaite ke masiba. Ne ofo a Taani o ne wakai mai. Pe au to e lau vai lai ni lau mai a Taani moau. Fia hoku loto. Pe au hiki me ai ki he ves whaka osi. Ko e ku nofo I he whare o si hova e whai pe o lau I kuonga. Lau ka kato e Taani o osi. Pea ko e osi ia a ene whelongo aki tala noa mohataha I he teo o ene whanonga. Ko whiri a vesi ko ia, ko hono vesi pe ia I he ahoni. Ke nofo I he whare o si hova whai pe o lau I kuonga. Pako whaamo pe ke tau whakaukau ai, whakalaulau loto he ki whakaukau koe ni. Koe mo ui ai nofo loto whale ia. Koe mo ui ai nofo loto whale ia. Whakamalo lahi hono whakailonga I e whaifukau ai ngahi malo hinga, pia mo ngahi mea na I kai ia uki ai whaifatongia. Ko e tau Fakafeta'i, he na e kumi e Taani, ai whakamone more pia mihono Eiki. Nā ne mau ia, pia ne whanonga, o ne pore I he kei mea Ngaue a kia e he Eiki. Ko e mo ui, ai nofo loto whare ia. Ko hono whakailonga I koe o e same, ai whakakaukau e nofo he whare o si ho mau whai o lau I kuonga. Ko e hohoi o e whai o e lodu he taimi kotoa I kai hano whakangatangata.
Tau ke kai uhinga ia, ke tau I whale lotu o whae lotu, ka koe whakalau loto ai mo ui he whiohi pia mo Eiki. Whatu ai e he puna ke, taho ngai vesi o e tau himi. Māria ai nofo loto a, kau fie loto whare ia. Keu sio tonu, ho fofonga, pea a vea ai ai loto kua to oa, ko uhi ko ene hanga mai kia ki tau tolu. Oku whetaiaki pe mo e ipserio e ahoni na tau whakaongo atu. Ko e talanoa o ipseri, ko e mo ui I he lau mārie. Pea ilonga a ki nau tolu, oku mo ui I he lau mārie, ko e tala lotoe. Keu loto whale ia mai. Kai ke kei nofo I he mata whale, kai unu ki he loloto, he koia ai whiohi anga pea mo Eiki. Whakarea ai he ipserio e ahoni, kua pauai ke omi maa tau tolu ai le leiko toa pe kuone teu maa hono kakai. Naa moe langi o kalaisi ko pau ke tau kauai. Ko e tala noa ia oe hohoi ki he nofo I whare o sihova o whai o lawi kuonga. Ko mau os whakamatalai e ki mau tolu ai tala noa o Taani. Ka te uwhaka ilonga I atu pea ngahi mea koe ni o tāna ki atu. He koe mo ui o hohoi ki he whare o sihova o ku maupe ia lotonga e tau kei I mamani. Ilo le leia e Taani. Pena ane ilo be ai mea ke tauhi. Pea moia ke whai ke ne auai o nofo I he loto whale ia. Nā ne Ngaue aonga ake whainga mārie o e mo ui. Hange ko ngahi tala noa nā mou whai. Nai kai ke ne tāri ke au mai ai kakai o kore. Ka nā ane au atu o whukau ai o wha ke mahino ai whai whatongia. Ko tui pe koe taimilahi e Fetu'u e whanau. Hai uhinga ko whai ai ngahi mea ko ia kai ke lava o whai kotoa ke aki mautolu. Hange pe ko mo ngahi bahe. Ka koe lau maarie o e Sevaniti koe ni. Nā ne whakailonga I pe ke aonga ha whainga maarie o kune whai pia whai ia. Nā ne manako he whai mo oni mo osikia velenga hono whatongia. Pe hange pe ko ia koe ngahi tala noa nā mou whai. Ne mua ia a ene whai hono whatongia ki he Eiki. Nā ne whainga ke tauhi. Pea nā ne tauhi hono ki I kakalang koe tangata malanga o a upe ki hono ngahi tau whakaosi. Mahino koe he kaito lava. Pea I he sea whakalava kai kei puke ai ki whatongia. Ko hono ki whatongia hiva. Na e whai peia e Taani o toki puri pe me he hiva. He loto whare o keresi. I hono sāpate whakaosi. Na ne maulotu ai. I he whaianga lotu o keresi. Nā ne mahu inga ia. He mea kotoa o kauai ai moki I mea. Ai momo. Pea kou whanongo, ne lere ai uhiki o hiki, he mahina e uaku o si. O re konti hane vitio a ene tala noa, I he ne mo ui mo whanonga ai siasi. Pea ne whai ai e rea koe ni. Mo ui ai siasi, I he momo, he ope mai ai o whae Eiki. Nāne a usia, pea ne whakamooni ki ai. He na ane mahu inga ia, he moki I mea. Ko uhinga ia, na ea uai ki he tuunga na ne a uki ai, ko ki whatongia na e oange ki ai na e si mo maa, ka na ne mahu inga ia ai. Pea ne whai ki he lelei taha.
Pea koe whatongia ko ia ne whaka ofa ia I he loto whare o e korisi ko tupou. Ka mata si ka nā aku whakamooni mo maari e pō I he whaki a langlangi, a whakalanglangi a university. Ko e whakamalo ia, he nea ue ki iako si nā ne whai I he loto whare o korisi. O whai ai hano whakamalo ia. Mahu inga ai moki I mea. Ko e tangata whakamā opo pea mo mau. Hangei pe ko ia, na e lawe kea ia siosi. Na ne whakamau ai mea kotoa pe. Ko ki tau tolu, tau maheni. Boe Ngaue. Ka nofo o wakai atu ki ha mea au kai tū kunga lelei whakare atu. A Taani, whakalelei ie. Na ane wheinga ke mau ai mea kotoa pe. Ko e mea eu tō tonu ke tau whai. Whakamau ai mo ui. Aho koe o e ui. Kai ke tau toi ho haa tau tolu pe uku tūkunga I whea ngahi mea. He u tau ilo, mau ho tau whatongia. I he tau whakakakato he tokonia e Eiki. Ko e tangata fia. Pea na e whakahai e ne fia he e ku whakatonu rea pe a aku ko e tangata na e ve e tonu. Pea au ke he ngahi tau mai ki mui. Ma whana koe honoloto. Na fie mauia ke puke, he ene kamata whakatau pasi na whai kua tō. I kai whakatoka ngai ai holo, kai kei malohi ai laumarie o e fia. Ko e mo ui ai tangata nofo loto whale ia. Ko e toi hai ha tau whakamooni. Ka koe tau Fakafeta'i ki he Eiki, he koe kakai, o ku nofo o whiohi pea mo ia. Ko e tala noa pe ia mo e whakamā opo ai same na ane whakaosi agi pe ene whakamā opo. Ko e ku nofo I he whare o Sihova e whai pe o lau I kuonga. Whameri kau māki tau tolu, whakaamu ke tau whoki, whakamā opo ai aho. Ka iai hataimi ko tau whakamooni whakaosi he whanonga anga koe ni, tau manawa aki ai mea o kutuku I loto. Koe ni ai whakaosinga o ia nā ne whanonga mo ia. Koe ne pore o whakamooni kua nofo I he loto whale ia. He kua nofo I he whare o Sihova. Whatawange ke tau mauivi. Ke tau whanonga he kelesi ai o tua. Pea tau whihangahangai mo e ta au o e wā I hala. Oua na au e sia ai whanonga anga he ku tau whalala kia sātai ko e ta iriua. Ke mā oni hono hua wha I he ahoni pea whai mā waipe. I hua whai tamai pea mo e alo mo e lau maari e mā oni. Emeni. May I invite everyone to join with me during the intercession prayer. Ko awhi atu ki tau kauwhata muau I he lotu o fia I he momenti koini. O tua I ofa. Ko I koi hoko atu ai whanonga a Taani Taufa me mo ui koini. O mawhawhitai atu. Ko ngāhi tau e mau whainga maari ke whiohi ai. Pa mo tamai Eiki koini. Ka koe tamai ofa mo whai tōnunga. Koe kui o whaina. Tōnga ane mo toko oa. Pea hulu atu ai ai ofa anga o e amfiona. Ne onga o mau tengi hia ai mamai kua hoko. O mau fia behe ilo pau. Kua hoko atu a Taani Taufa. Ki he tau kupu mafi o e amfiona. Hei amfiona o kui ai fia tai ngata. Io. Ko he tāpua ki ko ia ko matai koloa. E lau I kuonga pe tai ngata. O doa mafi. Tau I
Pea puke ki mautolu, kua kafo. Pene awa viviri ki ai mole, ai tamai a Taani Taufa. Whatawange, ki mau au si ai hiri, ai mamahi, pa mo loi mata. Kai whakaha ka kato mai ai ofa ai a Fiona. Tō ke whakaraka ato e mau wakai he pouri ko tōni. Ki whakaha mai a ho mama. Whanonga ho mau roto ho haa. Ta ofi e mau gerifia. Pea puke ki mau tolu. I ho no ngā mo I whia maarie. I ho mau Eiki ko sisu kalaisi. Amen. Tau hiwa ai tau himi whakaosi. Ko taha pēne ngahi himi. Ko tala loto aki e he pekia o e ahoni. Te tau hiwa pē I he vesi uraki. Pa tau hoko pa mo vesi whakaosi. Eiki koe ofa a au koe moana loloto. Pea ngalohi foki ai e ku ngahia ngahia. Pea kua ufi e ku kovi kotope. Vai hoku sino pea vai mo loto e poupou e he taulani hoku lau maari e hori. Pea wongo I o ilo ai o Fakafeta'i ngata. Taani Taufa 16.06.1936 Kai hoa ko mawhiro aki kotoa ia kalaisi. O mawhaia rotuni, wafa ko tau whakamoui, o sisu kalaisi. Amen. Pea ko ekelesia iki ko sisu kalaisi, moi ofa ai o tua, moi whiohio lau maari e ma oni. Ke ia te tau tolu kotoa ia o Fakafeta'i ngata. Amen. Whakamari e koni, whakakato ai whakangia o tau Ngaue. Kia ro whakakato ai Pongipongi.
toka. Iba mai te ta o kan ke di Fakafeta'i.
You're too high, boy. That's right, I've got more in there. Just the way it's Yeah, okay. And then we've got to go to the hospital first. You know where you're going. Just follow us. Yeah, okay. Yeah, you guys go to me, that's at the office. Okay, do that, let them know we're on our way. Thank you very much. Yeah, we're going to go left. Where's our guest of honour? He's in the car. Sorry, ready? Just turn left away from you. Away from us, yeah. Yeah. Okay, so we'll see you at the office. I just got to get back to where I came. Yeah. That's right. That's right. Sorry. It's going to be the state for so long. Yes, but yes, no, we can't.
And the family's just going to meet us there short. So, Thank you.